Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mau menawarkan madu batuk dari El Iman. Ya, mengandung omega 3, 6 dan 9, bermanfaat meningkatkan stamina dan memelihara kesehatan tubuh. Ini produk yang termasuk produk yang paling laris di toko kita. Mari kita bisa didapatkan di toko Amanah Herbal, Jalan Magelang, Jogja, kilometer 12, Mbatian, Mungkit, Magelang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.